Mae'n dda gallu rhannu neges arall â chi, fel hyn, a hynny ar ddechrau tymor yr haf. Tymer lle gwelwn ni gobeithio mwy a mwy ohonoch chi'n dychwelyd i gampws Caerfyrddin. Bydd hi'n braf iawn cael eich croesawu chi yn ôl. Ydrwch ni ymlaen yn fawr eich gweld chi ar y campws unwaith yn rhagor. Mae amgylchiadau wedi newid yng Nghymru yn ddiweddar gyda lleihad amlwg yn nifer yr achosion o Covid-19. Hynny, mae'r feirws yn parhau i fodoli o fewn ein cymunedau, a dyna pam yr hoffwn ni eich atgoffa chi heddi o bwysigrwydd cadw at reoli'r campws pan ddowch chi yn eich ôl. Mae'r rhain yn cael eu hegluro'n syml ar wefan hwb myfyrwyr y Brifysgol, a byddwch yn derbyn negeseuon pellach gan yr hwb o dro i dro, yn diweddaru gwybodaeth ar eich cyfer. Dyna pam i bod hi'n bwysig eich bod chi'n darllen yr holl e-byst anfonir ato chi gan yr hwb. Mae wedi bod yn flwyddyn anodd i ni gyd, ac yn enwedig i chiffer myfyrwyr. Mae gen i fab y merch mewn prifysgolion ar hyn o bryd, ac rwy'n gwybod yn iawn pa mor heriol y mae'r sefyllfa wedi bod i chi eleni. Wedi dweud hynny, rwy hefyd yn edmygu eich dycnwch a'ch dyfalbarhad. Cofiwch, bydd y sgiliau byddwch chi wedi datblygu eleni o fydd mawr i chi yn eich gyrfa, pa le bynnag y byddwch yn y dyfodol. Iddi fwrw eira yn Sir Gar yr wythnos diwetha, maen nhw'n dweud wrtha i bod yr haf ar y gorwel. Gallwn edrych ymlaen felly at dyddiau gwell, at ychydig o gynhesrwydd, at gael bod yng nghwmni ein gilydd unwaith yn rhagor. Ond yn y cyfamser, rhaid i ni ddilyn canllawiau Llywodraeth Cymru, fel rydyn ni wedi gwneud mor llwyddiannus fel cymuned prifysgol ers blwyddyn bellach. A hynny mwyn sicrhau bod y campws hwn mor ddiogel a phosibl ar gyfer ei fyfyrwyr, ei staff, a rheini a fydd yn ymweld â'r safle yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cydweithrediad a dymuniadau gorau bob un ohonoch chi y tymor hwn.